Assim, seja bem-vindo a mais uma Conversa na Cidade, sabendo que nós estamos na mês de arte, hoje não tenho conosco ali um artista, ele que tem seu amor para o que está faz, que, que começa a fazer para amor e gosta de dar um rendimento também, assim falando. Não tenho conosco ali Sai Rodrigues, mano, é um prazer imenso ter ali. Como é que não está? Ali, Sociro. Aquele que está conta, firme, mão, Paulão, né? Sempre. Vai tomar oração café já, nem ser pouco para pôr na mão. Espetacular, mano, é um prazer imenso ter ele ali e dou parabéns para, para o trabalho bonito que o tem estado a fazer, meu tchau fãs do trabalho. O trabalho já chegava na minha antes, vou chegar na minha hoje, uh, me admira tchau, foi de que esse primeiro trabalho que eu já, se não me engano, foi com o Gado Lombo, de que esse desenho, que, que eu curto tchau mesmo e como me fã, tchau fã de animes, identifica tchau, identifica tchau com esse trabalho. E já agora, conta-nos esse uh, amor para desenho e ilustração começa desde quando? Bom, em primeiro lugar, não queria louvar nós para o convite, para estar ali na Rádio Cidade e para esse apoio. E o Sensar está a fazer um trabalho excelente, o Sensar te acompanha, tudo jovem, essa a oportunidade de estar ali. E me nunca fujo à regra, sendo um jovem nessa área ali, e nos convidam para estar ali para me partilhar um pouco da minha história. Sobre o meu legado, em termos de desenho, eu começo a desenhar cedo. Meu pai é carpinteiro, alquimista, então ele sempre tem aquele dom de desenho. Antes de fazer uma mesa, um cadeira, ele tá fazendo um rabisco lá de modo que fazer. Nesse percurso sempre está fazendo desenhos, outras aleatórios, desenhos de, de uma mulher com lata de água na cabeça ou qualquer coisa, e mim tá copiava aquele desenho andava na escola, dava show também, ministra curtiva, e dentro daquela sempre nunca para, e horas que tinha aqueles, aqueles concursos que a pessoa sarava, então tá ganhar primeiro lugar, tá ganhava material escolar, então sempre motivando a ir para frente. E minha pai sempre dando aquele moral também. E então lembra aqueles desenhos que a gente fazia na dia de pai, que entarava ele. E tem ele tio hoje, que é o que hoje anda fala, ah, guarda aquela coisa tipo sempre. Então, para mim, sempre é um, é uma satisfação também. Sinto aquele afeto, aquele amor de bem de, de, de minha pai e que tio hoje, a mim é um orgulho de ser. É, que está sempre te deixando sabe e o que está próprio com alguém botou na hoje está brilha. Então, a desenho basicamente na casa, ou por aí. Então, a mim basicamente tem daquela continuidade. Então, ilustração mesmo é um sonho de minha pai que ele é que sigue para morrer na Cabo Verde tem aquele conceito de uma arte catarão, tá por o tranco de arte, Aquele tranco, aquela barreira, yeah. aquele lá. Então, minha pai veio para a carpintaria. Então, mas nunca larga aquele desenho assim para uma bata acompanhar aquele dom que tem de desenho, bata ajudar nesse percurso com, na carpintaria também, para tá fazer coisas bonitas. E os reis de onde? De, no que o bico sem enterrado? Ah, minha bico sem enterrado na São Pedro. Minhas famílias é lá de zona de Boncoi. Ah, na verdade, tem famílias... Boncoi já agora, que sei. Já bom? Ok, Boncoi, Xandão, uma referência onde que Nuno Duarte tem se casa, onde Nuno Duarte está mora. Ah, Nuno okay. Duarte é um grande empresário que ele deve conhecer todo lado. Então, lá que está mora, então as famílias vêm de lá, mas tem famílias na Jambão também, tem famílias na Rui Vaz, Jambão também da presumo as cacões. Mas Jambão, já ouvi falar, eu, ele é Jambão. Yeah, ok. Então, e pronto, nós está passa cidade velha, nós está bate a riba, nós está bate a Jambão, para que as áreas. E Boncoi fica naquele caminho, um estrada que fica e que está bem para cidade velha, tá passa atrás de Boncoi tá lá para. Então, minhas raízes sempre lá, então me cria não não família com poucos recursos, então uh, de lá sabe o que é que é raiz, sabe o que é que é base, de o que tem na área e de bata lavanta para construir um futuro melhor. E boi daqueles que brinca tchau cara, caro de lata. Sem mãe. Depois de tchau, da tchau pancada. Da tchau pancada, fanadeiro também, sem mãe, massa prego. Uh, então tudo que lá foi com que construí para ser aquele que me hoje. Ou seja, te lembra naquela época onde que, que os meninos fêmeas, por exemplo, te pegava pintão, te, faz, te banhava, te costurava, te fazia a roupa para vestir a pintão uh, para cá morava na Rio de Janeiro, por exemplo. Para vestir pintão, uh, de tramilho, cabelo milho para fazer boneca. I N ta raporta di txeu di kes brinkaderas di karu lata tanbe ki nu ta faze di tudu tipu. Ami N tinha senpri nha don, abilidadis ku mon, N ta fazeba karu lata, nu tinha kes otus rival di otus zonas ki tanbe ta furtaba nos material o ta furtaba mesmu nos karu lata pa nu brinkaba. Nu ta pegaba gafanhotu na tudu txada, nu ta fazeba di limaria, nu ta pegaba barboleta tanbe i nu ta koreba atras di txota pa nu tra fastiu. Nton tudu kes la é un kuza ki N atxa na kaza, es é bazi, é es ki konstrui-m ti oji. Un infansia bastante umildi, ma bastante bon. Izatamenti, mi N ta atxa ma foi nesesáriu i e ta rifleti ti oji na nha vida, ne? Pamodi é bon bu sabe, pur isu ki dentu di projetu ki nu ten fala del más pa frenti é un di kes fator, bo ten ki sabe di undi ki bu ben i kuzê ki bu tinha i kuzê ki bu pode projeta futuru i pa bu valoriza tudu kes ki ta ben na bu kaminhu, ne? Pa bu ten un valorizason pa bu sabe, nau, antis N ka tinha kel-li, faze un konparason ku kel di antis, odja undi ki N sta. I tanbe si da algun prubléma la atras, dja bu sabe di undi ki ben, bu ta torna rakua, bu ta bu ta torna kumesa di novu, sen preokupason. Imajina un algen ki sénpri stive na mumentu la na topu. El é nase la, é kela ki é kustumadu ku el. Si algun bran-bran da la di riba, e torna, e ben kai li di baxu, ki nunka e stivi li, pa el, pa e torna pati-pati ti ki txiga la di riba, é un masada tamanhu. Izatamenti. I bus trabadjus, agora falandu di dizenhu i ilustrason, i senpri nu ta fla ma kes pesoas ki ta faze ses arti é un bokadinhu fitxadu, un bokadinhu tímidu, es ta konsigi liberta através di ses arti. I ku bo tanbe é isu? Sem dúvida, 100%. Ami oji N sta li ta da kara na tilivizon, mas foi un forsa tamanhu pa mi senpri N ta sirbi pa tras. Mora denti pilon, ne? Di surizu, bu ta tinha kel denti di frenti senpri bunitu, ma denti di tras ki ta nhemi tudu kuza. Enton, sima ki si tanbe ku artistas na stájiu, na backstage ta faze tudu kes prosesu, ami senpri N sirbi ta rikua, N ta dexa arti ta papiaba pa mi. Mas na mundu ki nu sta dja kuzas ta ba ta obrigou a kes ki sta pa tras dja pa ba ta pintxadu pa frenti pa pa saber, pesoas ten kuriosidadi i tanbe pa sirvi di rifirensia pa novus jerasons ki sta ta ben. Purtantu, senpri N ta dexa nha artis ta ta fala mas pa frenti i senpri N da-l kontinuidadi na na fazel. I dja N perde na pergunta gosi. Isso é totalmente normal. E viajando pa exterior, bu ba ku kel sonhu na, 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 na maleta di, di, di profunda más na, na, na desenho, ka só fika na un, na un tela pintadu, bu ba aprofunda más. Kontanu un bokadinhu já agora sobre isso também. Exatamente. Na maleta N leba un karta, ki é sonhu di un imigranti. N leba un karta ku mi i un objetivu. Di di faze-l kontise, né, di luta te la. N ta atxa ma antis di kualker berdianu sai di tera e ten ki projeta un kaminhada ki e ten ki ta faze. Pa bu ka bai pa bu ka fika sisi sen era nen bera, né. Otora sen gazadju, sen kau di sta, pa bu sta na kasa di algen, dja nu sabe ma kasa di algen ka morada, e bu ten un tenpu limitadu di sta na kasa di algen, dipos pode sgobedja pa bu da bu spidinti. N ta atxa ma bu debe stipula un kaminhada i foka na kel obijetivu pamodi na stranjeru ten txeu distrason tanbe. É ka so é ka un mar di roza, ten más oportunidadis, mas tanbe si bu ka agara-l bu foka, bu ta kaba pa perde. Nton ami N bai ku kel sonhu skritu ki N bai izekuta-l. I desdi li dja dja N sa ta ganhaba algun pon ku ku nhas trabadju, ma N ta era retratu, ali retratu ta subrevalorizadu rei di txeu. Ah, bu ta dizenha Dragon Ball, bu ta dizenha Son Goku, ai bu ta dizenha Batman, Super Homi, mas abo ka ta dizenha algen? Nah, kel ki fla N ta dizenha algen. Nton ami dja la N pasa ta dizenhaba algen, i oras ki N ta dizenhaba algen, N ta dizenhaba algen tal i kual. I pesoas ta kreba fazeba txeu retratu. Nton, kel-la foi un di bazi di nhas rikursus finanseru antis di N viaja. So ki mi, mi nha bazi di dizenhu foi di Kamehameha, foi di Son Goku i foi dipôs más pa tardi mi N odja Naruto, nton Mortal Kombat i tudu kes kes videogame la. Nton, ami nhas nha kadernu, nha portifóliu éra xeiu di ilustrasons infantis. Entre aspas, pamodi kel-la é ka pa Nton bo é un grandi fã di banda dizenhada? Sem dúvida, nton ten e DC Marvel, e DC entre kes otus otus, senpri nu stive prezenti, né? E es ta ben txigaba na mi di un serta forma, N ten amigus ki ta leba txeu, Nton e kaba pa ser un influensia. Nton mi kantu N txiga dentu stranjeru la i komu mi é kuriozu N bai na kes Comic Con ki é kes iventus grandi ki ta fazedu di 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 ka so di banda dizenhadu mas na kel mundu xa-m fla di di dodus u xamadu Bu xinti en kaza. N da ku munti dodu ta anda la sima mi N fla, Avê, ami dja N txiga ospísiu, li ke nha, kel-li ke nha kau di sta. Nton mi N xinti identifikadu. N odja Spider-Man ta pasa na nha ladu ta tra murtal, Batman ta salta ta da ku korda. N fla, Ami N txiga na nha mundu. N faze un rabisku si normal, gaju fla si, Yo, kantu bu ta binen kel-li? Ami mi N xuta, N fla si, 10 euru. El fla, Sô 10 euru? Di la N fla si, Bem, ma amo kel kusa li ta da li na kel kólu. Ami N fla si, ami kuzê ki N sta faze ku retratu? Pamodi retratu N gosta-l, e sirbi-m pamodi e sirbi-m na kel épuka ki N sa ta mesteba. Mas ael, ami komu artista, retratu sénpri N ta odja-l komu kusa ki ta poba mi déntu di un kaxa. E ka ta dexaba mi. E ta rotulaba bo di un sertu forma. Izatamenti, e ta durbaba mi ki e ka ta daba mi xansi di sploraba otu ladu. Bo bu ta ben faze un retratu di un pesoa, Bu ta da un toki si artistiku pa algen odja mi é retratu. Imajina, bu ta faze un kuza ben fetu, algen otu ora ta pasa ta fla é un fotu pretu i branku la, o ku faze ben fetu. Nton bu ta kria kel toki artistiku ki ta identifika-u komu algen, ne? Nton na retratu bu ka ta faze kela, o ku a faze e ta fla, ah, fotu sta bunitu, ma mi li na sin nha kabelu ka sta modi Nha boka sta. Iza, nha boka sta kili kela, nton bu ka tinha kel tantu liberdadi. I antis di retratu, N tenta jugaba ku karikatura la pa N Tinha kel mal liberdadi di expresa. Ala si fladu si, oh, kili samaranta. N fla, Ginti, é karikatura, ka ten nun kuza. Mas dipos, kantu N txiga la, kel porta ki abri, ki N fla, kili é nha mundu, nton N kumesa ta foka mas na faze Nu kes. sta fala nomiadus di. Dja N sa ta fala dja pa 2011, 2012, na kes entrada la. Nton N fla si, no, mi dja N ta ben didika totalmenti a nha banda dizenhadu ki senpri N gosta. I senpri foi asi, ditu i fetu, N ba ta nkaminha na kel ladu la i N ba ta ivolui nha stilus di dizenhu ki é gosi ki kel ki pesoas sa ta konxe li. Izatamenti. I bu tive prazer di trabadja ku Gada Lomba? Sen duvida. I Gada Lomba ben txiga nes nes korenti li. Mi senpri ami é un apresiador tamanhu di musika tradisional di tera i u ki musika tanbe ki ta pasa bu mensajen ben skritu. I Gada Lomba dja nu sabe é un di kes grandi riferensia, un ativista sosial tanbe. Ki ta faze un trabadju tremendu li na li na tera, N ten un orgulhu tamanhu del. I na nu konxe kunpanheru, nu ba ta konbersa i e flaba mi sobri un prujetu ki e tinha ki e gara i foi di la e ben fla si N pudia fazeba un logotipu di gara, N kriaba kila, foi pa mi un prazer tamanhu, foi di la ki N kria kel purmeru gara, kel logu gara i mas pa frenti gostandu di trabadju ki N faze e konvidan pa N fazeba el un ilustrason. Ki pe ben lansaba djuntu ku kel linha di t-shirt ki e gara. I foi di la ki N aprizental kel gritu ki di Gigi Mundu, ki kel Cabral, ki kel dizenhu di ilustrason di konbatentis ki ta sta na kosta di kel t-shirt. Isso é txeu bunitu. Pa bo ki ka odja, isso é txeu pa odja. I tanbe bu tive tanbe di trabadja ku Jorge tanbe na. Ya, sen duvida. Jorge foi kuriozu pamodi mas un bes é un. É un mininu duru, é un artista ki tanbe N ta adimira txeu, N ka ten palavra pa N ngaba-l. Inda onti, ontonti li nu staba djuntu i N tivi ki fla-l otra bes pesoalmenti u kon el é tamanhu. El é ben txiga na mi pamodi N sibi ta faze dizenhus baziadus ku múzika. Ami N ta absorve múzikas na mumentu, nton N ta rifleti-l. Ten mumentus ki N ta obiba múzika, N ta ba deta, N ta fika ta rabida riba kama pamodi N tinha ki poba kel otu ku ansiedadi, ne, pa N txiga pa manhan pa N poi kel dizenhu na papel. I Djodje fazeba kes múzikas ku kel tenpu sábiu, ku ku mensajen spetakular di amor. Dipôs el ben fazeba You. Nton kes la en parti vizual tanbe ta txoma-mi txeu atenson ne, e trabadja nun forma ki kel si diretor di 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 vidiu ki N ka sta raporta nomi gosi li ki faze un trabadju exselenti nton N ba pui tudu kes la na papel ne en termus di linha nton na kes publikasons. Koinsidi ku tenpu ki kandu es sa ta ben lansaba kel novu albun, e fla, Yo, N kurti bus trabadju sen manha, N tene un ideia li ki N ta gostaba pa nha kapa di albun staba. Ku bus dizenhus i na bu stilu. I mi óras ki pesoas ta txiga na mi i ta da-m kel liberdadi di faze un kuza, dja N ta bai lógu, N ta entra dja na kel karaji pamodi monti bês é algen pode kontakta-u komu odja-u bu dizenhu, má es ta pensa, pur izénplu, komu ta dizenha bu pode faze tudu otu tipu di kuza. Pur izénplu, ta fla, eu, ma N kre kel-li, má bu faze-m el na retratu. Mas nau, di Djodje foi diferenti, el txiga na mi el fla, N kre faze sima bo bu ta faze. Nton el da-m kel liberdadi kriativu, el fla, ilimentus ki N kre é kel-li, kel-la. Faze un dizenhu ki ta ritrata mumentus diferentis Djodje, mumentus di nha karera. Nton na kes dias e da-m uns 5 musika di riferensia, ma mi dja N konxeba tudu kusas di Sendo un bon ouvinte. Djodje, Djodje. Nton N entra li, N fika ta ba ta matuta, ba ta mostura strutura di dizenhu i tal, N ba ta aprizental i txiga na kel rizultadu ki é kel kapa di kel se album straordináriu ki é Mininu d'Oru, ki é undi ki Djodje duspi. Bazikamenti e mostra kel esensia di raís, e mostra kenha el é, pamodi é tipu ki e fla, ok, kel-li ki é kumesu gentis nhos odja kel-li mi, i apartir di la ago N ta pui kes otus modjus riba del go ki nhos pode atxa sabi pa nhos dansa. Nton na kel Mininu d'Oru é undi ki bu ta atxa kel esensia profundu di Djodje komu un berdianu. Nton foi un prazer tamanhu trabadja ku el. Faze es parti. I nu ta odja tanbe ma desdi di ki dja sta rekonhesidu i non rekonhesidu tanbe, ki é kazu di CJ Patronato tanbe, ki bu tive prazer tanbe di faze un trabadju ki fika bunitu, N kurti txeu tanbe. N ta raporta un momentu ki kel joven li txiga na mi i aprezenta-m uns múzika i el fla-m, Sa, N kre faze kapa di un álbun, ami N sta na kumesu i tal. Obi-m kel son li i dipôs bu dexa-m sabe kuzê ki bu atxa i dipôs kustu di kel di kel trabadju é kantu. Nton ami N bai, N fla, Sta avontadi, obrigadu pa partilha sénas ku mi. N bai N ba obi se múzika i e toka-m profundamenti. I mi N txiga na CJ N fla-l, Odja, mi N sa ta ben faze kel kapa li, axu ki axu ki propi N faze tudu kapa interu. E splika-m tudu kel konseitu di albun i kantu N aprizental el, e pergunta-m nha kantu, N fla-l ma kustu mi é zeru. Ya, nton e fika tantu emosionadu tanbe na kes mumentus i mi tanbe N fika tantu kontenti di pode kontribui pa un trabadju fenomenal ki e faze. I oji en dia e sta na kel perkursu ala la, sa ta faze ses kuza rei di bunitu. Anti ontor dias li N odja-l ki e faze show na AMI, o CJ é un joven ki lirikamenti forti i é puétiku, purtantu é un inteletu i N ta konsideral un intelektual, el ten sabedoria tamanhu tanbe ki N ten txeu stima pa el. I mo ki odja bo un ovinti, un ovinti ta trabadja ku kel pesoas ki ki bu ta obi i sta pa frenti ta trabadja ku el. Kual é sensason disu? Sen dúvida, é un sensason di legria tamanhu bu ka ta É ka kuza ki bu ta sunha, aliás, bu ta sunha, mas bu ka ta speraba ma un dia ma el ta txiga, ne? N ta atxa tanbe ma ma kel ki bu ta faze, ma N ta konsidera nos tudu ki sta li nos é un veíkulu, ne? Pur izénplu, ami komu ilustrador, ami é un veíkulu, N ta pode materializa u ke ki N ta resebe di di universu, N ta pô-l na kel forma fíziku ke ke na papel ô na forma vizual ki pesoas na téra ta pode observa-l i odja-l. Asin komu múzikus es ta faze-l através di múzika. Nton, standu txigandu pertu di di kes artistas la, es sta na kel mesmu vibrason, sta na kel mesmu konekson, ne? Pur isu tanbe é kaminhus ki bu ta ba ta konstrui na direson ki ta ba pa la. Enbóra Bu ka ta almejaba ma bu podia staba frenti a frenti ku un Djodje, pur izénplu, má é un kuza pusível si bu trabadja pa kel-la. N ta atxa ma tudu kel-la mi é foku di inerjia i tanbê di txeu trabadju pa bu sta na undi ki bu krê sta. I foku ta na inerjia tanbê, ki tene un inerjia forti, ku Maiou tanbê. Tive prazer tanbê di trabadja ku el através di uzu di ilustrason i tanbê na múzika. Tanbê nu ben fala di Paulon. Falando un bokadinhu mo ki surji es ideia di traze un konseitu, é más ki un marka, é un konseitu, é kultura, é tradison, é bisti kel ki é di nos. Exatamenti. Antis di N salta pa marka, N kre izalta li es nomi tamanhu ki é Maiou. Pa ken ki ka sa ku Tamaiou, inda es sta na rostu, es sa ta durmi. Rapazinhu dja kumesa ta faze rabolisu, el é fastentu, ka nhos spera lo ki es sta más pa la pa nhos ben da-l aplauzu, nhos da-l des di gosi pamodi nhos ka ta kunpanha-l. El é mau kolega kros. Ael e ta kanta ki na un ritmu ki si múzika o ke ta mandaba mi, N tinha ki ba obiba el 20 bes. Pa dipôs pa N kumsa ben da-l feedback. Pamodi, pamodi ami el ta skrebe rixu si kaneta ten tinta infinitu. Ma eu ta faze un múzika, dentu kel múzika bu pode tra bu faze 4 múzika di sô di letra ki sta la. Ma el ta fla na un rapidez la ki, sinseramenti, senpri el ta fla, rapazinhu abo é rapazinhu faz tempu. N kre fla ma Maiau é un artista fascinanti, ta faze trabadju bodonas y ki N tive un prazer tamanhu di trabadja ku el dentu di es prujetu ki é Polon. Ael é foi un di kes primeru kara ki abrasa es prujetu li y ki kridita. Nton e ben ku tudu forsa. Ami N fla si, ma yo, nu tene un prujetu li koletivu undi ki sa abrasa tudu kes jovens, novus jerasons li i ku un bokadinhu di tenpra di kuzas di pasadu. Kuzê ki bu atxa des prujetu li? Bu sta interesadu? El fla, nha rei, mi é ku bo senpri. I tanbe mi N tinha foi fetu un kapa di albun di Maiô tanbe na kel tempu. I kuzas kaba pa koinsidi tanbe, el kurti kel trabadju ki nu tinha fetu djuntu i N abrasa es prujetu li. Ki i é ka nada, ki era ka nada programadu, so poi kuzas ki ba ta kontise naturalmenti. E ben entra na kel prujetu li di di Polon, undi ki foi un di kes kara, kel primeru kara ki aprizenta na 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 koleson di Funaná, ki faze kel uma mix. Ki ben, ami N fla, ma yo skrebe un letra relasionadu ku ku Polon, algu relasionadu ku Funaná, e fla si, da-m da-m 4 4 palavra ki bu kre pa entra la. N da-l 4 palavra, kel otu dia ma yo ben ku un lista sima sa di letra, e fla si, kuze ki bu atxa? Mi N fla, ami bus letras mi N ka ten nada fla mas, uns tenpu ki N ta flaba kili ku kila, mas komu pamodi el e fla si. Tudu bes ki N kritikaba el na uns letras ki el ba mudaba, el ta fla, Na prósimu son, N ta faze di tudu pa ka sta nada pa bu kritika na el. Nton, apartir di kel un bes, ami N fla ma eu un bes na se múzika ô algun kuzas ki ka mutu bati, dipôs el fika ta foka na kuzas, el fla, Ya, bu ta obi, bu ta intende mensajen ki N ta faze. I N ta valoriza txeu bus krítikas. A partir di la, ma eu fika ta faze letras ki mi N ta fika, mi dja é so pa N ta obi, pa N ta Nton nhos, apresia na nhos kria un lasu di amizadi entri nhos dôs? Izatu. Maioria di artistas ki nu trabadja djuntu ten kel bazi di amizadi, di tudu, pamodi es ta fla, eu obi-m kes múzika li, pamodi txeu algen ta ta da palpiti en relason nha múzika, alvês na skrebe I nho letras. kanta na? Mos, ami N tinha ki skodjeba ô dizenhu Ô kanta. Primeru N kumesaba ku dizenhu, dipôs N ben prende toka viola, alguns kuzas, gitara. Nu tinha un un grupu di rock la entri amigus ki ben kaba na situason foi mariadu N bende nha gitara ki era modi bendeba nha alma na momentu, mas e da-m foku na otu senas. Mas ami é más kel parti di tras ki pa ta skrebe ô alguns kuzas, ma kanta bo lebe. Ka sai nunka. Sinau dja alves talves é medu tanbe pa N ka tra otus kolegas pon. N ka ta kre ba inkomoda dja sta na meiu, metadi kaminhu andadu pa Dexa mi algen ta kume. kume. Sim, kada algen ten ki kume na ar. Mi N sta li ta dizenha inda pa N ba panha rapaz na musika dja e duedu. Ka ta da. Nau, algen omi ten ki konxe si lugar, klaru. Mas é kela, ma eu foi un onra tamanhu trabadja ku el. Ia faze kel trabadju bunitu en kolaborason ku Polon, ki é kel marka li ki dja nu sta ta ben entra pa nu konbersa un bokadinhu sobri el. I es marka, Polon? Ya. Es é un movimentu koletivu undi ki objetivu é promove folkloru di Kabu Verdi, tudu ki é kel kultura nu jeral, el é mostra Kabu Verdi na sen fantujada, Kabu Verdi txaskan. Nton, ael é un projetu abertu undi ki nu ta mostra pesoas u ke ke Kabu Verdi, é un livru abertu i nu ta ba ta abrasa kel novu jerasons ki sa ta ben. El é ta nes mumentu nos foku sta na na múzika, mas dipôs nu ta ben abri mas pa la, nu kumesa ku funaná ki foi un febri i ki munti algen panha feitisu tanbe i foi risibidu rei di sabi i nes mumentu li nu sta na kel novu lansamentu di novu koleson ki é batuku undi ki tanbe pesoas sta txeu interesadu i N ta apruveita desdi ja i fla di un di kes nos grandi parseru ki é loja persona undi ki batukus pesoas pode senpri ba adikiri t-shirts batuku la na loja. Izatamenti. I sima dja fla, dja tene batuku, funaná. Izatamenti. Nu ta ben, di serteza nu ta ben ten prósimus koleson tanbe. Sen dúvida. I N kre manti kel suspensu la. Dja, dja tive zum zums di pesoas ki ta txiga ri di mi ta, pamodi no, polon el é ka sô, apezar di ten, di ser un planta. ki ta sta na korason di ilha di Santiagu, na Somada, Santa Katrina. Polon en si, es movimentu, el é ka, el é Kabu Verdi, nton el é ka so ilha di Santiagu. Nu kumesa obviamenti ku ilha di Santiagu, pamodi é li ki planta sta, si rais sta finkadu, ma si rais tanbe sta spadjadu pa tudu ilhas. Daí tanbe ki dentu di Polon nu ten kolaborason ku pesoas di Es so ta di Barlavento tanbe, pamodi nu kre leba tanbe o ke di kel ilha li pa kel otu ilha i di kel otu ilha pa nu traze pa li i asin susesivamenti, pa nu mostra kel parti di unifikason, ne? Nos é Kabu Verdi no sentidu jeral, ka ten kes kuzas di ben sipara. Barlavento i Sotavento, né? Nton, ten más kolesons pa ben pa frenti, dja ki ta ben spadja más pa kes otus ilhas di ladu la, i i ba ta mante kel konekson pa nu ser un só. Kel planta i pode ten i raís spadjadu pa tudu kau, má kel tronku é kel un, kel ki finkadu. Nton, es prujetu li é kel planta ki ja pasa pa txeu kabaku. Planta dja nu sabe ma ka ten boka pa papia, nton bazikamenti t-shirt ael el é un konsikuensia di u ke ki bu ta konsumi duranti tudu es perkursu li. Nos nu ta mostrau u ke ki é Kabu Verdi i dipos na kela si bo bu xinti orgulhu i nesesidadi di bisti un di t-shirt nos é nos é konsienti ma kela el é parti un luxu. Pa bu tene-l i i el kel parti la el ta djuda-nu da kontinuidadi a kuzê ki nu sta ta faze. Pamodi pa nu ten rukursus pa nu sustenta pájina, nu ta txiga na asosiasons, nu ta txiga na arkivus ki pa nu ten asesus a determinadus fotus. I munti bes kes arkivus la Nen ka sta na nos, na mô di nos berdianu undi ô nos primu ô nos tiu ki nu ta bai pa nu pidi más faxi, má ta sta na mô di otus entidadis i munti bes di kolonus pa nu ba buska kel ki di nos. Nton es ten un sertamenti kustu. I tanbe nos sonhu i nos ideia é mutu más grandi di ki sinplismenti pamodi munti pesoas pode ben relasiona so mi é un promoson di t-shirt, mas nau, el é un movimentu koletivu, daí ki nu ten senpri kolaborason ku artistas pa nu faze videoclips i otus sena. Mas pa frenti nu ten un sonhu di ben kria un estúdiu undi ki nu ta da jovens artistas mas novus jerasons oportunidadi di labanta ku ses múzikas tanbe. I falando artista nu tevi Lura tanbe ki dja sta tanbe ta faze parti des Des movimentu koletivu ku múzika ki dja sta disponível tanbe na nhos kanal tanbe. Exatamente. Nu fala es parseria li ku Lura, ma ki foi txiga nes diva da múzika di Kabu Verdi. Sen dúvida, o ki nu ta fala di un diva i o ki nu ta fala di Kabu Verdi, nu ta fala di múzika Kabu Verdi. É difísil, é pratikamenti inpusível pa bu ka txiga nes pilon di mudjer li. N ta kridita ma di sima N fla é kel kuza di forsa di inerjia i tamanhu i tudu kumesa a bazi di kela pamodi ami N ten kel ladu bué spiritual i es konekson daí es konekson ku planta tanbe i prizerva nos natureza nos Kau Verdi ka ten verdi ten más txeu na nómi di ki própi li na téra. Nton, kuantu más nu prizerva nos planta, nos meiu anbienti, más nu ta faze kon ki nu ta ten más rikursus déntu di nos téra i nos i nu ta ten más oksijénu, ta sta más sábi déntu di nos téra. Nton, ten un artista móda Lura déntu di es prujétu ki abrasa es prujétu ku tantu amor i karinhu ki oji es ta trabadja djuntu ku Polon. E é un satisfason rei di tamanhu pa nos i konsiderason ma i mas un prova tanbe di ki el é un kuza koletivu i ki pesoas ta ba ta abrasa i kre-l txeu pa labanta oras ki é Kabu Verdi asuntu é Kabu Verdi i tanbe kuza sen fantujada bu sa ta anda ku pesoas linpu i bu dexa kel parti di egu tanbe pamodi kela ki é un di kes kuzas mas konplikadu é sabe lida ku egu i tanbe kel parti finanseru undi konxe kel bu limiti i konxe bu prioridadis, kuze ki era desdi inisiu prujetu o ki foi faladu dentu di prujetu, objetivu di kel ki bu sta ta faze. E bu foka na kel bu objetivu, bu bai ti fin, anda linpu, sen fantujada i mostra pesoas u ke ki é. I Lura ben abrasa es prujetu, nu ben fala ku el, el ben txiga di di odja nos t-shirt, el fika maravilhadu, é algu ki el fla ma el ta gostaba di faze parti i el senpri kis rekonekta ku Kabu Verdi, el kis el ta promove Kabu Verdi tanbe na si forma másimu. I nton batuku nu atxa na justu txiga na un di kes pilar, na un tronku, mora Lura, un mudjer stramadu. pa riprizentaba Batuku. Lura já é kel embaixadora dja ofisial di Batuku, né? Purtantu é kela. Espetacular. E já nu tene, nu sta ta pensa na faze un apresentason físico, un desfile pa li na Cabo Verde e também lá pa Europa, mo ki ten stadu ta pensa parte de. Bom, na Europa nu faze un apresentason ofisial, até dja sta disponível na nos kanal di YouTube Polon, undi ki nu tive un apresentason rei di bunitu ki grupu Sima Nos é So Nos di Batukaderu Sima Nos é So Nos ki ta rizidi na Holanda ki abrasa es prujetu tanbe stive la komu embaixadora di pa aprizenta es marka li na kel dia i foi un susesu. Tive feedbacks puzitivus i rei di bunitu, txeu konekson ku pesoas, sta na un anbienti undi ku ta xinti batuku bibu ta labanta di txon kel enerjia. Nton, sima nos é so nos, é un grupu ki dja tive un karera rei di tamanhu pa tras, dja stive ate di kanta ku Nhemita Pereira, atuason na Nhemita Pereira, i nunka es para, apezar di ser poku konxidu. I kela tanbe ki objetivu di Polon, mas un bes, é da un spotlight, traze pesoas mas pa frenti en relason a kela, prinsipalmenti pesoas ki ta faze txeu pa Kabu Verdi i ki sta na kel luta koletivu sima nos, pamodi sima nos, odja nomi ta fla sima nos é so nos, nton é traze mesmu kel esensia du ki é Kabu Verdi i es faze-l rei di bunitu di forma ki dexa-nu tudu orgulhozu. Exatamente, i kel di bo la dja agora é un Kunplimentu ki sta la ô ma? Esse li por acaso é um cumprimento. Ami N gosta txeu di burmedju, el é um panu di terra fetu li, ki N txiga na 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 lokal mesmu i N ba i N ba fazel. I nton sempri el ta kunprimenta na nhas na nhas mumentus undi ki N ta bai. I por acaso nu sta ta ben pensa mas pa frenti ben implementa panus di terra na nos na nos trabadju. Mas es li es ka es ka sta di merda. El é exclusivo. Exatamente. Exclusivo. E pessoas, sima dja fla, feedback sta ser positivo, pessoas ki ten stadu ta adquiri ses t-shirt na na website, compra online, mo ki sta kontanu un bokadinhu sobre kel aspecto la tambe. Exatamente, é importante realsa kela ki nu ten website undi ki pessoas ta faze ta faze ses compra di nos produto, la ki maioria di nos produto ta sta pa rabata. I e dos ladu. Na Kabu Verdi, no ta intende kel nisisidadi di pesoas odja kus bibu, pega na mo, palpa i xinti. Si pamodi anos, prinsipalmenti oras ku sta ta ben invisti un tal kuantia na el. Daí es nos nisisidadi di faze parseria pamodi nos kumesa resentimenti. Nos objetivu tanbe é ben ten un loja fízika pa futuru. Mas nu ta da un pasu di kada bes, nu ten nos parseria, xa N fla, parseria di oru, ki é loja Persona, undi ki nos produtus ta sta la senpri en primera mon pa pesoas ki kre ba xinti i na somada, i ta faze tudu sentidu pamodi planta la ki sta i nos nu kre promove kel spasu la tanbe i é un kolaborason sima N fla i loja loja Persona é un loja ki ta faze sentidu pa nos produtus staba la. I la ki pesoas pode ba adiri senpri. I na diaspura, nu ten un loja la ki ten distribuison, distribuidora ta sa ta rizidi dja la na la na Europa, undi ki ta txiga produtu ta txiga mas faxi na pesoas. I ta fazedu tanbe enviu desdi la di Europa pa Kabu Verdi na un kazu, pur izenplu, na loja Persona produtu ka sta viavel. Mas kila é kenha ki tene katxutxu, ki jubera sa mas fadjadu pa pode faze kila. Mas N ta rakumenda senpri pesoas pa bai na loja Persona pa faze kel check-up pa wê si tudu kuza sta la pa es adikiri. I oras ki fladu produtu sta na loja i bo ki ten pusibilidadi, rabata di bo na ora pamodi si bentu leba po, leba pilon, balei, ka bu meste nen pergunta. Prontu. Espetakular. I Holanda, ma ku txiga na Holanda? Bon, na Holanda, en prinsipiu N baba pa N baba studaba, N tinha un sonhu na inísiu seria ser arkitetu i tal. Dentu di kaminhu, mi N ben apaixona pa pa nha espoza ki ta faze parti di es prujetu ki é ko-fundadora nes kazu li i. kontabilista i konselheira di es projetu. Nos é 5. Hoje aliás já xa aproveita n fla nomi des. Ten ami ki é designer, ilustrador, diretor kriativu. Dipos ten nha esposa Edmira Helena Rodrigues, undi ki el é kontabilista i konselhera tanbe di es di es projetu. Nu ten Fernando ki é fotógrafu, copywriter tanbe di es projetu, tanbe é diretor kriativu. Nu ten Luís ki é web designer, ki tanbe é ta administra tudu kes senas di nos na website. I pur fin nu ten Aldino Rodrigues ki é tékniku di komunikason di multimédia tanbe. Nton anos é kes 5 ilimentus la. Nton bazikamenti nu é un trabadju koletivu más un bes. É jovens ku anbisons i nu sta ta faze-l la. Nos tudu nu ten nos trabadjus pendenti, nos kuzas ki nu ta faze pa li pa pa la i nu ta tenta susti es es projetu li pa nu leba Kau Verdi ainda más pa la, senpri. Izatamenti. I na Kau Verdi tanbe pa ben rekarega enerjia, pasa féria, traze fidju, spoza. Téra ten ki ta bendu. Kualker imigranti ki sta ladu la, téra ten ki ta bendu. Ala-m ku nha tiu la, ku izénplu, ku 20 i tal anu inda ka ben Kau Verdi, N ta fla kel-li é modi? Biku sta la ta tora. Ami N ta ben, N ta ben bota nha biku un bokadinhu di agu la, da-l un modja-l gargaton la. N ta atxa ma tudu berdianu ten ki ta ben téra pa ben toma, pa ben da un odju bentu, pa ben oi mo ki kuza sta bai. E ka fika la tras, la la ladu la, na bu zona un bokadu di konfortu i bu fika ta kritika si vista mariadu i bo sen sta na nun mumentu na terenu pa bu palpa, pa bu xinti gostu si kuzas tene sabor o nau, si kumida ya perde sal, si kel katxupa ki bu ta kumeba anus atras, si kel kaldu galinha ya mudadu o nau. É kes kuzas la ki ta ki ta fazeu ki ta tipo é un refresh bu ta torna rekarega-u baterias i dipôs bu ta torna ba lida ku bran-bran di Europa ki prontu no sabe ma friu óras ki nu bai la ma ta tra-nu karepa mas o ki bu ben tera bu panha un bon un bon doza di sol i bu torna bai la bu ta aguenta friu trankuilu. Espetacular! I mano, na ressonância di nos conversa, foi um prazer imenso ter nho li Finkadu li ku nos, anho é un rapaz di konbersu mansu, konbersu finu. N apanha-l na txon. Já agora, qual é ki é mensajen pa tudu pesoas ki ten stadu ta ta xinti kel konekson ku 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 es polon li? Qual é mensajen ki bu ta dexaba pa pesoas ki ten stadu ta ta xinti es konekson? Bon, nha mensajen é sinplis, pa más bu gosta di kuskus, Nunka ka bu rinka bu naris pa bu fase di minti. Bon, N ka sabe N splika kuze, kel é TPC. Ben tera mas bes, bu ta intende. Fala ku bus grandis, ten mas mensajen pa diskubri i pa rabira lisensia na nos tera. Exatamente, foi um prazer imenso, eu desejo um sucesso. Homi, gratidon. E ali, gratidon, é sempre um prazer também. Eu sei que foi mais uma conversa na cidade ali com o Sai Rodrigues.